Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аӡынра рҽазыҟарҵоит. Амшын Еиқәа афымцамч Очамчыратәи араионтә усбарҭа ақыҭақәа рҟны ашьаҟақәеи афымца цәаҳәақәеи рыԥсахуеит. Ашәыри ауҭраҭыхи аԥхасҭа рызҭо аптәы аҭҵааразы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Иаанхаз уи аҿиара аанкылароуп. Пицундатәи ауахәамаҿы иаартуп ауарӷантә музыка ахәбатәи жәларбжьаратәи афестиваль. Аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» Очамчыратәи араионтә усбарҭа аусурақәа мҩаԥнагоит ақыҭақәа рҟны ашьаҟақәеи афымца цәаҳәақәеи рыԥсахразы. Урҭ ирыцу ахарџь зегьы Амшын Еиқәа афымцамч ахахьы иагоит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны афымца нхамҩа аҭагылазаашьа зехьынџьара еиԥшуп уҳәар агха ухьӡом. Очамчыра араионгьы уахь иаҵанакуеит. Анхамҩа аиҭашьақәыргылара аус аҟны ахархәара зун аинвестициатә программала ареспублика иаиуаз афинанстә цхыраара, аха уи иамоуп иара аҳәаақәа. Убри азоуп Амшын Еиқәа афымцамчы ахатә харџьала ақыҭақәа рҿы ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи зырԥсахуа. Ари апрограмма инақәыршәаны, Аҭара 5 километрак иахьрыҵанакуа ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи ԥсахын, Чацәқыҭ акәзар, 3 километрак инарыцны. Уажәы аусурақәа ирҿуп Гәыԥ ақыҭа Аџьамԥазра ҳаблаҿ. Ажәлар иҟарҵаз аҳәарала, игәаҭан аплан иазышьҭыхын, убри нас аиҭашьақәыргыларақәа ицо, абарҭ шьақәыргыланы, ауаа нас качество ҳәа рымҳәо, нас афымцамчы ахаҭабзиара иаҳа еиӷьханы аҩныҟа изнагара азыҳәан, иашаҵәҟьангьы 35 шықәса ажәлар гәаҟуан. Аџьамԥазра ҳабла аҟәаԥаҿаԥароуп, уи акыр иаруадаҩуеит аусурақәа рымҩаԥгара. Ашьаҟақәа аалӡга аӡиас ахықәан иааганы ишьҭарҵоит, анаҩс акакала иахьадырсуа аҭыԥ ахь ихагалатәуп. Ари аамҭа рацәаны иахьаго анаҩсгьы уарааԥсоит. Убас шакәугьы аенергетикцәа русурақәа нарыгӡоит. Уажәы ирыԥсахуеит иҳараку афымцамч мҩанызго ацәаҳәақәа нызкыло ашьаҟақәа, избанзар уаанӡатәиқәа акыр иажәхьеит, иҟоуп ашьаҟақәа хжәаны ианкаҳауа, усҟан ацәаҳәақәа ирықәԥало арахә ԥсхьеит изныкымкәа. Аҳаблаҿы иԥсахтәуп илаҟәу афымца мҩанызго ацәаҳәақәагьы, аха уи ҳаԥхьаҟатәи усуп. Амшын Еиқәа афымцамч абри ишьақәнаргылаз аплан ала, абри афымцамч ауаа рыҭара, аихшара, зегьы абраҵәҟьа абри ҳалсны иахьа ҳахьцоз ижәбон, ауаа нас жәпакы џьара трансформаторк иқәтәан, убырҭ реихшара, рцәаҳәа, амҩангага аиҭашьақәыргылара, абри аусқәа цоит. Ашьаҟақәеи афымца цәаҳәақәеи рнаҩс аҳаблаҿ иара убасгьы ҿыцны иқәдыргылеит афымца еихшарҭа. Уи иабзоураны анхацәа рышҟа инеиуа алашара акыр иацлоит. Сара даараӡа исгәаԥхоит, иҟарҵо аус дууп, аус бзиоуп. Абри даара ҳҭахын ҳара, краамҭа ҵуеит абри ҳашьҭоижьҭеи ҳаҿуп абри. Даара иааз аҷкәынцәа, дара еидгылақәаз зегьы даара ибзианы аус руеит, рхы еимеигӡо, акгьы еимеигӡо, даара аус руеит ибзианы. Аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч абзоурала, ҳаԥхьаҟа Очамчыра араион Ҭхьына, Ҷлоу, Џьгьарда, Кәтол уҳәа ақыҭақәа рҟны ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахра азгәаҭоуп, арҭ аусурақәа хдыркәшароуп ашықәс ҿыцынӡа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал ақалақь аҟны иҟоуп 95 ҩнеихагыла. Дара 2012, 2013 шықәсқәа рзы рхыбқәа ԥсахын, Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы амшцәгьақәа раан аҩнқәа жәпакы рхыбқәа ақәа рызнымкыло иалагеит. Уи иахҟьаны ауааԥсыра руадақәа аԥхасҭа роуит. Араион анапхгара иазгәаҭаны ирымоуп Аԥсны Ахада ақалақь амшныҳәа аан Тҟәарчал иагу иабзоу аҟаҵаразы ҳамҭас иеиҭаз миллионк мааҭ аԥара ахәҭак еиҳаз ҭагылазаашьа уашәшәыроу ахыбқәа реиҭашьақәыргылара иахҭнырҵарц. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ижәбо авидеоанҵамҭа ҟаҵан амшцәгьа аан. Аԥсилаа рымҩаду аабатәи аҩнаҟны дынхоит 82 шықәса зхыҵуа тәанчаҩы. Ақәа анауа, аҩны ахыб икылсны абырг луада аӡы ҩналоит. Алина Ҳашԥҳа зыӡбахә ҳамоу аҩны аҩбатәи аихагылаҟны дынхоит. Лара илҳәоит, ахԥатәи аихагыла иҩнало аӡы зегьы луадахь ишылбаауа. Сара аҩбатәи аетаж сынхоит, ахԥатәи аҟынтәи ақәа аниуа, нас, даара ацәгьарақәа сзыҟанаҵахьеит, Уажәтәи ҳаԥсҭазаарала ателевизор ацеллофан ахҵаны аӡәгьы дныҟәаӡом. Иааидкылан Тҟәарчал ақалақь иахьаҵанакуа иҟоуп 95 ҩнеихагыла. Урҭ рхыбқәа хәышықәса раԥхьа Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан. Ҳазну аамҭазы урҭ аҩнеихагылақәа реиҳарак рхыбқәа ақәа ркылсуеит. Ҳапрактика ишаҳнарбаз ала, аҩнахыбрақәа даара иҽеимкәа ихыбын, избанзар, ашықәсқәа, шықәсык-ҩышықәса анца ашьҭахь, ақәа рызынкылаӡом, ауааԥсыра даараӡа ауадаҩрақәа иҭанаргылоит. Ҳара ҳганахьала иҳалшо ахәыҷала ацхыраара ҟаҳҵоит, аха уи иазхаӡом, избанзар, иҟоуп аҩнқәа зынӡа иахьыԥсахтәхаз ахыбрақәа. Ақалақь ауааԥсыра ражәақәа рыла, Тҟәарчал аԥсабара аҭагылазаашьа ҳтәыла егьырҭ аҭыԥқәа иреиԥшым, лассы-лассы ақәа леиуеит. Аԥсилаа рымҩаду аҟны игылоу аҩны иаарласны аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуп. Ахыб аҟынтәи ақәа аӡы зҭаланы илеиуа атрубақәа ҭшәоуп, аӡы рхыҽҽаны ицоит. Тҟәарчал ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, 95 ҩнеихагыла рҟынтәи реиҳарак рхыбқәа аиҭашьақәыргылара рҭахны иҟоуп. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, ауааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит амш цәгьақәа раан. Лассы-лассы урҭ дрыцқьартә еиԥш аҭагылазаашьа рымам, иаҭахуп имаҷымкәа ахарџь. Ауадаҩрақәа шыҟоугьы, акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәеи аргыларатә усбарҭа аусзуҩцәеи рхатәы мчқәа рыла аҩнқәа ирыцхраауеит. Тҟәарчал араион ахада иазгәалҭеит, ақалақь аҟны зҭагылазаашьа уадаҩу аҩнқәа иаарласны ацхыраара шрыҭаху. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ ахыб аԥсахразы аусурақәа хнаркәшеит. Аҳәынҭқарратә еилахәыра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аргылаҩцәа инеизакны 757 метра ԥшьыркца ахыб рыԥсахит. Зынӡа аусурақәа ирыхҭнырҵеит 1 169 000 000 мааҭ. Аҳәынҭқарратә еилахәыра аспециалистцәа иара убас ирыԥсахит амш цәгьақәа раан аԥша зхыб ақәнахыз аминистрцәа реилазаара аԥасатәи ахыбра армарахьтәи ахәҭа. Ааха роуит ахыбра аҩныҵҟа иҟаз аҳәынҭқарратә усбарҭа аофисқәа. Имҩаԥгаз аусурақәа рыхәԥса 1 523 000 мааҭ шьақәнаргылеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҩныҵҟа ашәыри ауҭраҭыхи аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭо иалагеит амармалташьтә птәы ҳәа изышьҭоу ахәаҷахкы. Ҳтәылаҿы уи мҽхакы ҭбаала аҿиара амоурц азы инагӡо аусурақәеи ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә ақыҭанхамҩа ҟәшақәа рхаҭарнакцәеи аекологцәеи Жәларбжьаратәи агәыҳалалратә еиҿкаара «Амлакра» иаҿагылоу аспециалистцәеи еилахәны астолгьежь мҩаԥыргеит. Аилатәараҿы аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа алацәажәеит амармалташьтә птәы ҳәа изышьҭоу аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷ ахәымз ирылагӡаны аҭҵаара ишаҿыз атәы. Имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа рраионқәа рҿы иргылан 450 рҟынӡа аптәы зкуа ачалҭқәа, иарбан ҭыԥу еиҳарак ахәаҷ ахьаанахәаз аилкааразы. Мрагыларахьтәи ахәҭаҿы иҟаҵаз амониторинг иаанарԥшит, амармалташьтә птәы хыԥхьаӡара аԥхынгәи нанҳәамзи ашәыри ауҭраҭыхи аҟалара рҽаназыркуа аамҭазы акырӡа ишырацәаз. Ари аамҭа хәҭазы аптәы еиҳарак аԥхасҭа Гал араион ишанаҭаз атәы арбан. Уаҟа изызҳауаз араса аҽаҩра, ҵыԥх аԥхасҭа ирнаҭаз аасҭа сынтәа ҩынтә еиҳахеит. Сынтәа ҩышықәсоуп абри амармалташьтә птәы Аԥсны ахы ӷәӷәа анаҭоижьҭеи. Аԥснытәи аекосистемаҿы иҟаӡам дара рхыԥхьаӡара еиззмырҳаша амчқәа. Иаҳҳәап, аҵарақәа ма ирфом, мамзаргьы егьырҭ ахәыҷы-маҷақәа дара ирфаӡом, абри аекосистема иахьазымдыруа аҟынтәи. Наҟ-наҟ уи ҟалар ҟалап, аха уи ҟалаанӡа иахьа абас ацхыраара ҟаҵалатәуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра Гал, Очамчыра, Тҟәарчал рраионқәа рҿы ахәаҷ еиҳа иахьаанахәаз аҭыԥқәа рҿы ахәышәтәра мҩаԥыргеит, аха ус еиԥш иҟоу ахәшә аҵиаақәеи ашәаԥыџьаԥқәеи хәынтә инеиҳаны ирықәҭәатәуп. Аилатәара алахәылацәа иазгәарҭеит, аԥхасҭа зырҿио аптәы аҭҵааразы раԥхьатәи ашьаҿақәа шыҟаҵоу, аха излалшо ала уи аҿиара аанкылара заанаҵы ишалагатәу. Ас еиԥш иҟоу аԥхасҭа зырҿио ахәаҷ азҵаара иаарласны ианыӡбамха, ҳтәыла ақыҭанхамҩа ааха ду аиуеит ҳәа азгәарҭеит астолгьежь аҿы. Саид Џьарсалиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ицәырҵит арахә рчымазара, нодулиарный дерматит ҳәа изышьҭоу авирус. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уи ахы ахьыҵнахыз Гал араион аҟноуп. Аҳәынҭқарра ацхыраарала ари авирус Аԥсны зегьы амҽха анамкырц азы арахә алаҵақәа рзыҟаҵара нап адыркит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Нодулиарный дерматит, абас ахьӡуп авирус, уи зыхьыз арахә шамахамзар иԥсӡом, аха ианаамҭоу ихәышәтәымзар ирылаҽыр ауеит. Ауаа рзы уи авирус шәарҭам рҳәоит аветеринарцәа. Алахь еиқәнаҵоит, акрыфара гәамԥхо, аныҟәара гәамԥхо, абас иҟалоит. Нас мышқәак рыла ацәа аҵаҟа икылчаа-кылчаан иҟалоит, абри ашишкақәа ҳәа зышьҭоу абас иалнахуеит. Уи ана-ара иақәнаԥсоит, нас уаҩы ибартә иҟалоит. Арахә изыхьыз рахьтәы зегьы ԥсӡом, абжагьы ԥсӡом, изыхьыз нас 30 хы рахь акы-ҩба роуп иаго, аха егьырҭ иарчмазаҩуеит, насгьы дара зегьы ирыхьӡом, уи гәабзиарала иҟоуп уигьы. Арахә рчымазара аарԥшын Гал араион Ҷубырхьынџьа ақыҭан. Аспециалистцәа ирҳәоит уи ачымазара Жәыргьыҭантәи ишааз. Аветеринарцәа алаҵақәа рыҟаҵара иалагеит Гал араион ала, иҟаҵан 15 000 лаҵа инарзынаԥшуа. Арахә ирыларҵо авакцина аҳәынҭқарра иаанахәоит, ауааԥсыра хәыда-ԥсада ирырҭоит, аха уи ахәшә Аԥсныҟа аагаразы иҟоуп ауадаҩрақәа. Аԥсны Ахада иҟын еиҿкаау ыҟоуп абри жәларбжьаратәи афондқәа гуманитартә ҳасабала азҵаарақәа зҳасабу убраҟа аилак ыҟоуп. Убырҭ Аԥсны Ахада идҵала иаҳзааргеит 15 000 доза, ус уҳәозар, нас, алаҵа абри авакцина. Уи, ҳәарада, даара имаҷуп, нас ирласны инҵәеит иара. Анаҩстәи убри авакцина арахь аагара маҷк ихьанҭахеит. Ҳазыԥшуп, уажәы иаарласны иаауеит ҳәа ҳгәыӷуеит. Аҩбатәи аетап азы иаагахо алаҵа рыларҵәахуеит Очамчыра араион ақыҭақәа, уаҟа ари авирус амҽхак аҽарҭбааит. Очамчыра араион даара аҽарыҭбааны иҟоуп, Аҭхьына иҟалахьеит, Џьал, Мыркәыла, нас Тамшь, абарҭ ақыҭақәа рҟны иҟоуп иахьа уажәраанӡа иаҳдыруеит, нас Арадугьы. Уажәы ахәшә анҳаулак, раԥхьаӡа иргылан абарҭ еиқәызԥхьаӡаз ақыҭақәа рҟын, Очамчыра, Мыркәыла, абри ачаи-фабрика ахьыҟаз, егьиз ҳәа, нас убраҟа еиланхо абнилос ҳәа зышьҭаз убри ааигәара акәша-мыкәша уажәы иҳауа аԥхьа иргылан убра ҳалагоит. Аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзура аиҳабыра Манџьапуа иҳәоит, ичмазаҩхаз арахә шьны акәац аџьармыкьаҿы инаргар, уи аарԥшра шрылшо, аха уи аҩыза афактқәа ыҟамызт, иҳәеит иара. Уаҟа иҟоуп ҳара ҳспециалистцәа, лабораториақәа ыҟоуп, уаҟа аветеринарцәа ыҟоуп. Урҭ дара рус бзианы ирдыруеит, ус еиԥш иҟоу акәац ҩашьаӡом, уа инаугар, урҭ ирыдыркылаӡом, уахь ашәара ыҟаӡам, уи аганахьала ҳа ҳрыцәшәаӡом. Аха иара уи ауаҩы ифеит ҳәа акгьы иԥырхагаӡам, иара игәабзиара иԥырхагаӡам, аха ус гьамала зҳәаз еиԥш уи иԥхасҭоуп, иара гьама амаӡам. Аҳәынҭқарратә аветеринартә маҵзураҿы излаҳарҳәаз ала, арахә рзы алаҵақәа рыла ианеиқәыршәаха, урҭ рыҟаҵараҿы ауадаҩрақәа цәырҵуам. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхырааразы жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны абызшәа ашьҭыхразы иҿыцу апроект аӡыргара. Абызшәақәа рыҿиашьеи урҭ реиқәырхареи, архивтә материалқәа реизгареи уҳәа хықәкыс измоу апроект алҵшәақәа ртәы иазааҭгылеит иахьа апресс-конференциаҿы. Ҳхатәы бызшәадырра аганахьала ахьыцҳарақәа шыҟоу аӡәгьы изыҳәан имаӡаӡам. Аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхырааразы жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» имҩаԥнагахьеит имаҷымкәа апроектқәа. Уажәы апроект ҿыцқәа рынагӡара нап адыркуеит. Аԥсуа бызшәа ашьҭыхразы иазгәаҭаны ирымоу апроектқәа руак дазааҭгылеит жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» ахада Муса Егзеков. Мы будем приглашать Ҳара ҳапрограмма ахь ааԥхьара раҳҭарц ҳгәы иҭоуп аҳәаанырцә инхо абазақәа рҟынтәи, иара убас Аԥснынтәи иқәыԥшу аспециалистцәа, аспирантцәа реиԥш астудентцәагьы. Ҳгәыӷуеит ҳусеицура алҵшәа бзиақәа аанашьҭып ҳәа. Абызшәа адырра аганахьала еиҳарак ауадаҩра ахьыҟоу ақалақь аҿы ауп. Ақыҭақәа рҟны макьанаӡа ҳбызшәа аԥсы ҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы апроект алахәылацәа Аҟәа аԥсуа хәыҷбаҳчақәа ԥшьба рҟны имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит зхатәы бызшәала ицәажәо ахәыҷқәа 30–40 процент ишреиҳам. Апресс-конференциа иалахәыз ражәақәа рыла, ари аҭагылазаашьа уаршәартә иҟоуп. Ҳара аԥсуа-абаза етнос ашәарҭа иҭагылоуп, изаҳӡои? Уажәраанӡа ирҳәон ҳколлегацәа, абызшәа аганахьала, акультура аганахьала, даҽак аганахьала ашәарҭа иҭагылоуп. Убри ашәарҭа иаҳа иҳармаҷырц, иаҳа аҭагылазаашьа еиӷьаҳтәырц, Убриоуп изызку ҳара ҳусура. Насгьы адунеиаҿ зегьы идҳарбароуп, ҳара ҳхы раԥхьа идыргыланы иҳарбароуп, ҳара ишҳалшо аҭагылазаашьа аԥсахра. Ҳара ҳҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳара ҳажәлар ыҟоуп, макьана рбызшәа рдыруеит, макьана ркультура ааргоит. Убри ҳара ишҳарҿио, ишҳалшо, хымԥада, идҳарбароуп. Апресс-конференциа алахәылацәа иазгәарҭон аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа шымҩаԥгалатәу, ари азҵаара аӡбара амилаҭ зегьы адгылара арҭар шакәу. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 12 рзы ихацыркын ауарӷантә музыка ахәылԥазқәа. Сынтәа Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҿы имҩаԥысуаз ахәбатәи жәларбжьаратәи афестиваль иубилеитәуп. Иара иаман егьырҭ изларылукаауаз ҷыдарак. Уи атәы дазааҭгылоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ахәбатәи жәларбжьаратәи афестиваль ауарӷантә хәылԥазқәа сынтәа иаатит иҿыцны иаԥҵоу Пицундатәи ауарӷан иазку агимн ала. Агимн аԥиҵеит Аԥсны жәлар рартист, Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла анапхгаҩы Нодар Ҷанба. Иара иазгәеиҭеит аԥсуа культура аҿиараҿы аԥсуа рҿиамҭақәа егьырҭ ажәларқәа дырҳаразы ари афестиваль аҵакы шдуу. Арахь иааԥхьоуп Урыстәыла, Австриа, Германиа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ауарӷан азырҳәо артистцәа. Иахьатәи афестиваль аԥсуа культуразы Аԥсназы даараӡа акраҵанакуеит, избанзар ара иааит еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа рҿынтә амузыкантцәа, уи дара рмузыка ҳа ҳазыӡырҩуеит, аха ҳара ҳтәыла закәугьы ирбар ҳҭахуп, ирдырыр ҳҭахуп, ихнеиуа Аԥсны аӡбахә рҳәар ҳҭахуп. Убри азын есымша абри афестиваль агеографиа аҽарҭбаауеит, уажәы сынтәа Германиантә иҟоуп, Франциантә иҟоуп, нас Урыстәыла усгьы иҟоуп, агәра ҳгоит иҵегь егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтәгьы ԥыхьа иҟалараны иҟоу афестивальқәа рҿы иааратәы. Афестиваль аарту Аԥсны аҳәынҭқарра акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит ари афестиваль шныҳәа дуу ҳмузыка культуратә ԥсҭазаараҿы. Ауарӷантә музыка доуҳала дарбеиоит иазыӡырҩуа, идунеихәаԥшышьа арҵаулоит. Аконцерт ахь иааиз ахәаԥшцәа зегьы иумбар залшомызт ргәалаҟазаара шышьҭнахыз. Азал аҿы уԥсы ушьон, ауаҩы иԥсҭазаараҿы изымхо ҩныҵҟала ҭынчрак узцәырҵуан. Иахьа ҳа ҳзы ныҳәароуп. Даара иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы, зегь реиҳа Марина Шамба. Рызегь даара иҳаракуп, профессионалла рҳәашьа даара, уажәы иаҳҳәап, ашәаҳәаҩцәа алахәын, уи нас ҳа ҳзы даара акыр иаԥсоуп, ахрашәа, ари ажәлар ихраҳаз аԥсуа шәа. Ари изаҳауа ианакәызаалакгьы, урысшәала ианырҳәо, гениальная музыка ҳәа абас азырҳәон, уи ҳара ҳзы акыр иаԥсоуп. Ауарӷан ԥҵамҭақәа зегьы ҟазара ҳаракыла инагӡан. Ахрашәа ашьҭахь ахәаԥшцәа акыраамҭа рнапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Ашәа наигӡеит Аԥсны жәлар рартист Родион Ҳагба. Ауарӷан аҿы дыхәмаруан афестиваль аиҿкааҩ, Аԥсны жәлар рартист Марина Шамԥҳа. Афестиваль аҿы иқәгылеит Урыстәылатәи артистцәа Алексеи Семионов, Сергеи Буткеев, Владимир Хомиаков уҳәа егьырҭгьы. Клеопатра лхаҿсахьа налыгӡеит Кристина Ешԥҳа, арфаҿы дыхәмарит Елена Ҳагԥҳа, ауарӷан аирҳәон Лука Гаделиа. Афестиваль раԥхьаӡа акәны еиҿкаан 1977 шықәсазы. Анаҩс Марина Шамԥҳа лыбзоурала 2011 шықәсазы Пицундатәи ауарӷан аиҭашьақәыргылара ашьҭахь афестиваль иацҵахеит. Абар, хәышықәса ҵуеит еизҭагалан цәыббрамзазы афестиваль еиҿыркаауеижьҭеи. Ауарӷантә хәылԥазқәа захьӡу афестиваль мҩаԥысуеит цәыббрамза 17-нӡа. Есыҽны иҿыцу апрограммақәа рыдгалахоит ахәаԥшцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит Аҟәатәи иаарту аинститут адоцент Олег Валери-иԥа Кәарҷиа ишәҟәы амонографиа «Аԥсны аиндаҭларатә лшара аекономика аҿиара иашьаҭоуп» захьӡу. Аусумҭаҿы Аԥсны аекономика аҿиара ахырхарҭа хадақәа ахәшьара рыҭо ишьаҭаркуп апланҟаҵара астратегиатә механизм, иамоуп аҿыцлагала изыхәҭоу аҩаӡара. Аҭҵаамҭа иамоуп апрактикатә хырхарҭа, иҩуп аҵарауаа, аспирантцәа, астудентцәа ирышьашәало анаукатә бызшәала. Амонографиа шьақәдырӷәӷәеит иаарту акьыԥхь азы Урыстәыла Афедерациа Невинномысктәи аҳәынҭқарратә агуманитартә техникатә институти Аҟәатәи иаарту аинститути рҵарадырратә еилазаарақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынлатәи ҳауаԥхара аҽаԥсахуеит, 29 градус рҟынӡа ишоурахоит. Анырра анаҭалоит Азорхстәи аҳауа, уи иабзоураны аԥхынтәи ашоура шыҟац еиԥш иаанхоит, амш бзиахоит, аԥшаласра 3-5 метр. Уаҵәы аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны иҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 14, ҽынла 21 градус. Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 21 градус, Лаҭа уахынла 15, ҽынла 22, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 27 градус, Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 20, ҽынла 27, Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 28 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 28, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ҳауԥхара уахынла 21, ҽынла 29 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.